dali. Oh, naka-plastic, nakabalot. Oh. Nakabalot po yan ng plastic. Dahil maulan at maputik sa amin. Ayan. Padala mo kay Papam. Oh, si Mama Iyay, oh. Oh, ang paa ni Mama Iyay. Nakaano na yan. Nakabalot. Nakabalot. Kuwan sa ilo. Ispa. Imo nga giputos. My nephew. Oh, my cousin, Biti, my cousin's daughter. Hi, amor. Layo ako itong magbayad. Everybody's happy. Mami Los with her sister-in-law. Gandang ba? Mama Iyay with Mami Los. Yan o kami. Oh. Oh. Maganda si Ma. Okay na. A picture.